Ahenba Khwai mayambu Manipuri wari ki lekon gi chinena taramna okchaba loina ikokno na khurumjari ngasi su mahausa gumna anawu wari masa anikak puduna laksari wari masa ani sing mamingna Pokkhairakkadoura Meige Chingshi amadi Ahenba E wari masa ani sigi ayibana Saratchandra Nongthomba ni haujik mayam punna wari masa ani staminarasi ahanba wari masa sigi mamingna Pokkhairakkadoura Meige Chingshi makhan mathen mayan punsilaga suriba singjuduga punsiga kari de khetnariba punsibu singkatna honariba nongthangi masak oiraba thaudok wathok kayana singju mayanduga kari de khetnariba singju suribiduna kanagi jagat ki sahaiba sahidaba mana masing pumba khumjinduna honaribada mahaw ama semnanabani hawruba singju gi mahaw adubu karigumbada masimadi takrabara singju charubadagi yemonaduna mi yamna thawai thanakhre haiba punsida honariba khibe artha yaudabadi nate mahaw ama phangnanaba honanaba ngaktani maduna kayam phakraba kayam phatkhidraba ai tachengna khangde aina khangba haibabu hingnabai lanpamda mipung khudimak ningannaba laitana hoti honanari asini honabagi lamben manadaba yai magi aningba apam matung ina adubu hoti honai maramdi hingningi aikhoi arang khaurangba kokningi mi khudimak punsibu maithiba pigidi ningnade hoi maithiba piningi hingnabagi lambena mauraktrabada numit ado onthokna wan halaklami lanphamda maithiraba sipaina apapata masak khangdana magi mathwai tabu hingadaba mafam thiduna chelakpagum aishu yumtabu yahorabadi mataduni thasiramdagi ahingni mambana mapang kotpa yaraba nongsu ngakta lepte pumsot sotle laikhom lainangna pumtai pumnamakpu aigona sangba natte maithiraba lanphamdugi khawgangnaraba wakhan natana kaigidamak landuda changluriba hingba pamlabadi lan yawa tai hingba hoi nahan wadi pamlami haujikti pamlaktre kaiginone haisibo maramdi hingbagi saifamtana hakchang ase pumthit thitlabani taseng namak haujikti hingba haibasi yamna wai honadabari natte kanna honakhibani aigi lejaramba khibik kathokhibani mawong tana amuktang hingba yarabadi adubu honaruba khibik aduna ngasidi uchi masana on khiba kaigum aigona chungsin charare phaklei sadum chaina phawi adudagi chingthokhi aigi singligi i makhai thibong thirinsu setpa makhai sekhraga chaba makhai chakhraga lemhauba marek mahaw yauddraba saru mapun asida hanna makhoi mayamna khongpakna kaurei nadre haujikti samaj ki marakta leiba yadraba aigonda chaina phaudre aigi leifamdi ada lamchi siba kangugi saru mapunsingna tharo oliba mafamdo aduda karamna yum yokhiba ure segairaba kupiba ngamhaudraba yumduda angang ahunga maraibak thiribiduga bora tuptuna kachinna mada lairamba urubada thamoi sokhi kaidaure asuk thengla phau tumnadrabadi nong makai pamungda ngamna chuthare loina sotlaba ningsinglai horaba yumthaktu mana sinanaba lejaduna thamlamba I adu phau maman phangdana hongna yonthoklaga pikiba sel sakti aduda leire ngasi nongmagidi sara phawbadi hendraba khalli puthoktuna sanaba tawi achotpa phidudi hongtokloroidra kawrure khongdai tairaba khudaiduma setpoi lakpoi hongtoi phi asi chingnadana setlabani aigi sumatam amadi lejarami imungda phi segaiba thamganu sak chai kari chengnone rasan nungi nungngakta masibu miyoibagi chinjak ngasigi aigumba singi chinjak lamlaba pukpu thananaba sakhom ama anidang namyot yotlaga ising thakchilli matamdo sel kharadang henjarabasu majang oiba chengdu khalu chaba yadreda
anau arak torokanu fauren aribagi seng yosinba yade mathen ani ahum hek thu iromba ama hawai ama sabji ama nga duna thawdo tawtho koli akai atoi imung thamba yade nungai khideda gari ngai bada pung ama hale gari masa matangdi leiba tariye kaino hagot aroi haibro zaluk mapanda aduk kuina manta kamduna leidubo ai khangprek khangi mana tatba tukna paiduna chin tengba thoi mana makha tari lukhak sengna angang singse tumphang khangdre yumthakta amuktang kakhatlaga phamung mapasi saru mapunsimata sakhat piramu ngasai makha thangbagi idon khoidagi leirurubani paisabu laho haiba yade aikhoigi leitaba mareitasi ubada hojikpu yumthak kaw haiba numidang sidabo amamba sidani kagadoiba nongdi churakanu haiba yade nangbu nungairibra yengu kachin asida nacha ahumsina tilai khumbi churaba bora asida tinthok marai tabagum tuklibasi maraibak thida onthokna thikraba maraibak haibaduni makhoi ahum piklaba phi machaduma amana amukjing nakhoktuna tumli nongdi arat palaite wa jam fudit fujilai panthaba yade amamba aduda charu mapundumaga yumtha kakhatli ura wache tektuna khong puthai antazada chaisali phamung mapadada charu mapundu kumtharak pada mangairi barlogi nuksit ama lai anauba chaisinbadudi laredana pulap oina phakhi mapak ama nong makhai imungda landarakle tup tumlomba angang ahum khangna launa kakhatna rai wa pumnamakpu laik laisu hairaba kumar gi yumniko mani aigi imingni kumar aigi sulai university na piba certificate mayam aisu honakhibani punsi sida honaba yaba khibik ai khangi hojiki corruption aigi su pi khibani senpham du leijaba khibik kaithoktuna adubu kainone masibo asiba laibak apumba laibak yadaure soidana yarani anauba senpham amagi demand hanagidudi madugi mathakta hapsilau ani danga soidana di yarani ko soidrabani thada lupa satret yangkai komna hingina punsi puduna laktuna ikok leipak kaya ma laitaduna laurui achauba senpham achauba sendoiga loinana sirabadagi setuna sabasi haujiki matamgi sanabini masibu tasengnamak yengba nungaibra mani hauna sa ora male chauraba pambiduna hingnaba honabada manakta haujaba pambi macha kaya lekong kanghalli nattraga chauba soen hengkat hande pagalam daira aina asukpiam soklibasi mani paramdaida amuktang pataba yingu suruk achaubasi ngarang nahan masina sengkalakpada thokiba lainangdo haukiba ifuldo nungdum khong thaba yakhide ngasidi mit usinduna chela phau khudi thiroi chummi masina aigi lamjingni soidrabani nongmadi samasa sida aigi simawong taba punsi amadi lengani kamdawi batarabage honari losinrakadore losinbirone he yadene seldraga oi adu yamna pikhidina honari basi sel ngaktanine kaya amuk hablako hariba hojikpo aroibu oina ahumdanga hanagi taritugi machisak puda thok turo basidabo hojikpu ahum amukchu hai wasinadi tara thabupu mangol oirabadi sahi phadaba sinphamni aigi matam loidingai sida hona birange nakai sengna haptagadi upai amal irei leitabani hapa taba ahum amagasu natrabadi mangba taba hanagi taretu adudi kadaidagi lowdoiba amu kungang lekai sida achum mangangbada thongna phabada min haina birambani kundakpang kumar adubu ngasidi machin thibada kumar ngasidi selekhidre achum mangangnaba thongna phanaba ijat tawnaba kadaidagi none aina hojikpo adudi ahum watpagi taret mangba taraba mangbadi sukya yaroi kumagi asengbo humang marikna
ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯉꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤ? ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯞꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯔꯦ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯃꯣꯏ ꯁꯤꯙꯁꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯇꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯏ꯫ ꯊꯥ 4ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯔꯥ ꯀꯥꯕꯤꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯊꯝꯗꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯨꯏ ꯃꯄꯥꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ, ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ꯫ ꯃꯥ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ, ꯃꯄꯥꯛ ꯃꯄꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯕꯣ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯒꯤ ꯀꯪ ꯀꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯀꯧꯕꯒ ꯈꯨꯝꯂꯣꯏꯗꯕ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯃꯛꯇꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯦꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯁꯨꯠ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯕ, ꯃꯅꯥ ꯃꯉꯛꯁꯪ ꯀꯣꯛꯂꯕꯤ ꯐꯤꯃꯟ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯨꯝ ꯎꯖꯕ ꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ? ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯝꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯎꯔꯒ ꯈꯔꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯌꯨꯒꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯂꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ, ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯃꯪꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥ ꯐꯝ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯦꯁ ꯖꯔꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ? ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ? ꯁꯦꯟ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯐꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯖꯨꯒꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯀꯥꯡꯗꯦ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯃ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯩꯇꯩ ꯕꯥꯛꯇ ꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯏ, ꯎꯅꯔꯩ, ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏ, ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯏ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯝꯍꯥꯒꯤ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ꯫ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯈꯨꯝꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯦꯁꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩ ꯏꯐꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯃꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥ 2-3ꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯅꯁꯤ꯫ ꯂꯧꯔꯨꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ? ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯒꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ꯫ ꯁꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯕ ꯐꯅꯔꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤ, ꯎꯁꯨ ꯎꯅꯔꯨꯏ, ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯏ, ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥ ꯃꯐꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯀꯧꯕꯗ ꯃꯔꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯔꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯆꯨ ꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯆꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯁꯦꯜꯕꯨꯅꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯏ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯚꯔꯥ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗꯪ ꯐꯪꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯄꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯃꯥꯡꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯠꯇ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯐꯧꯗꯨ 3 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ 2ꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯄꯥ 5ꯗꯪ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯨꯕ ꯉꯝꯅꯕ
lupa mga khaktang phanglakpasi nungai-ningaini. Leipaki angam athau bari sambanda pumba awaba taraba taibungogi manakta kari kamdauba haina amuktang hangnarabana sumang manggon chonkraba matamsidabu aina tumin leithokpa yaribra. Tasengnamak taibungo khogi imung awaba tarabani. Sidagi hena waningai kari amuk leiribage. Maitai bagsida maming leiraba senjau paiba taibungona awaba tarakpasi matomtagi nate. Magi marup mapang mari mata pumbagi suni. Khalubada miludagi pi sintherai. Sahi kaya changna thawai kayaga onthoknaduna sakhraba Mangol ningthauren Shahjahangi Taj Mahalna karigumbada malem leidani khaiduna tukhiba thoklaba Shahjahangi mafamda phangadoriba awaba adudagi saruk lising helagadaba thaudokni hadaki thaudok asidi hojik phawda mang haibadu oiramlabadi phaganida khanaribani. Uchinna chinna ayuki pung 9 makhai tarakpa matamda aihak taibungo khogi achaubo hojangda khong kansinba phangjai. Leibu leirangadra unabu phangadra haina yamna kanna singnaduna lakpani. Lai amana kubibadigi leidi leiramli male haina khalli. Magi mapan machum chajaduna maitai baksida achau asang ina kairak khunba matik mangal leina tawba ngamba sajariba taibungogi yetki ogi pambom mayam ngamna tilamle. Prithibi pumbabu mapangan mathau natana namthagi honaramba Napoleon mamangda magi akal athausingna maru lukna jaka ngaibagum. Taibungogi pak chauraba sangai mangon chonna jikar scooter tongduna lakba mioi kudimak bareng lengna lepladuna makhut lonaraga taibungogi yathang ngaiduna leirammi. Taibungona magi chauraba English sitlaba mangol aduda makhut tungbununa hangat handa chatuna pendaba nungaitaba mayam ama phongtokli. Aihakna tanjado changkhibadu taibungona ubirambasu yai ubiramdabasu yai ai thoina maduda pungning thingiludre. Taibungona chalambadagi lepladuna hai nakoi khudimak nathibong pandaba ngaktani. Ai tu khyau chungkhi mayam punamak hanadagi hena maru lukthaduna tumin tanakhi. Taibungona makha tathai ngangbuduna kanade thabak oina pangtholokpadubu nupa thokpa kaugadaba. Hanadagi nakhoi kanamantadasu aigidamakta karigumba kananingai oiba thabak amatasu pangtholoktri. Haujisu ngangdok saruk leptok saruk pukho mayamsi nang thokpa ayamba makhai honaru. Tangkhai mangbira saruk ahum tabira ngasina loiraba. Adudagi mathauna leiba saba taibungogi yetki pambum khara changki. Taibungona nahan makhai thawaigum thamjaramba mapak mayamdu ikong kumna puthuraki mapun. Mangni tasengnamak mangni madumak mangda natana ataida uroi khak uwa phangloi chatlure bengta kaya ukhre sinimada kaya ama mafam singdida udi ukhi makha taba mapak kayagi mapundi. Karamna tankhibano asuk yambasidi telaba matamsida se humphusima nahak laibak yenglu. Mayang kangba nupaduda laina pitokhi mathang thiduna yenkhi. Magi yetki pambong kayamna pukhi laibak yenglunaba lupa lak kayagi senpham. Adudagi masa adu ihai hainadana tumin phamthaki sor phuina hontokhi. Mapak mayam madugi maraktagi supnatagi 15 khaktagini ngasiga thana numit 5 muki mamangda ithai chakhraba pharaba lau pari amatang leibiu haina magi manausing thokpa amana hanna taknakhiba. Adubu sel mana amata leite ngangkhiroi hairakhi. Ngasidi taibungogi aduk yamlaba chada thaktana talakpa sel mayamdu manglaba. Tasengnamak manglaba khallubada gyan mangi. Itomta sumang machi aduda mangduna aisu tuminna phana koina leptuna leikhi. Achit awan thagi akanba nungchit ama mafam marang khangdana maikai aduda chichalai. Makha thangba leipanda hauriba pautek yairaba yinthauching adugi samur manba mapandagi terana akas asida pungau ngongna paithorakhi. Ngangkhai leitraba malang asida huptuna paikhi.
adudagi makoi khudimak akanba nonglei nusitki mang thana thana aroi akham naidraba atia makoida lamjen tana tanaduna miyengi wangma lankhre matang kuinagi mamangdagi mongpak amatang tujagi haina mangjarakpa makha thangbagi chauthoina mathumoi sokna makuta thangon amaga kaji panba chaisang amaga pairaduna laurai hauna ihe loina paithokhedna ipa chauthoi akas aduda mamit kuptuna yengduna lei taibungosu akas aduda yengduna lei magi mafamda paithokriba tera mafon khuding magi igi isel oramba lising chapigi not ngaktani magi cheksin thamjaramba haujikti kanadrabagum hangdoktuna leiriba yotki upu manungda macha atombana changsinduna lotlaga mayam matamna larokhi tamochau ke ku matang asida ayi wari macha ji lusinjare khwai mayambu amukka hanna ikoknona khurumjari